Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op Plattdüütsch op de Tunxdorf-Koort. Ja, bi't letzte Mal, dor was ik ja an Verzweifeln, wiel ik de Box hier nich funnen hebb, hier den Hänger för de Heizer, för den Häcksler. De steiht ünner Kipper. Also, wenn ji mal söcht un nich finnt, de steiht ünner Kipper. Nee, ah, jetzt hebb ik de köfft. Na goot, is egal. Scheiße. Ah. Na, is egal. So, weetst wat? Un de sall mi na Huus hen schicken. Ik hebb doch keen Bock, dor achter to lopen. So. Dor. Nee, instiegen will ik nich. Torüggesetten, genau. Jo. Okay. Denn de nächste dor. Torüggesetten. Jo. Okay. Un den Dings. Torüggesetten. Jo. Okay. So. Nu hebbt wi dat Wark ja woll to Huus stahn, wa? Jo. Nee. Wo vull büst du? Ach nee. Ja, Abbruch, Schiete, Schnitt. Oh, un de hett nich, ik dreih foort dör. Na ja, wi seht uns denn weer. Bit denn un tschüss. Moin zusammen, ich bin's wieder, der Harm. Und heute spiel ich wieder LS15 op Platt speel ik jetzt. Ik hebb den Kipper nu funnen. De stunn nich bi de Sniedwerke oder bi de Häcksler, sonnern bi de Kipper. So, dat is denn, nu hebb ik den köfft, ik Idiot. Aver nu mal ehrlich, kummt jo manchmal dat so vör, as wenn ji irgendwat al mal beleevt hebbt? Is komisch. Na ja. So. Denn will ik dat Ganze jetzt mal to'n Hoff trüggesetten. Is komisch. Also, so. Wo is dat dor? Denn Fahrzeuggerät zurücksetzen, ja. Trüggesetten, okay. Denn hey. Trüggesetten. Ja, okay. Un hey dor. Trüggesetten. Ja, okay. Also, is ja echt. So wat nennt man, glööv ik, Déjà-vu op Französisch. Na ja, egal. Op mi hum dor achter mal noch en oftanken un denn will wi sehn, dat wi togang kaamt. Irgendwat stimmt nich. Jetzt is et weer rünner. Aha. Komisch, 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 komisch. Ja, moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS 2015 op de Tunxdorf-Koort. Ja, ik hebb den Bunker funnen. De stahn nich bi de Häckslers oder bi de Sniedwerke, sonnern ünner Kipper kunn man de finnen. Un ik hebb de, wüsst, ik hebb twüschen de Folgen de ganze Tiet rümsöcht hier un so, irgendwat löppt hier verkehrt. Ik weet ok nich. Jetzt hebb ik dat Ding köfft, ik Idiot. Nee, oh, is dat doch. Na, egal. Torügge, torügge. Ik spieker dat jetzt mal. Ik weet nich wieso, aver ik hebb so'n ganz dummet Geföhl. So, so. Egentlich wull ik de ja torüggesetten, aver weetst wat? Ik do dat, dat do ik nich. Irgendwat stimmt hier nich. So. Mal över Butenansicht. Gangschaltung rut un Jasses. Maakt ja ganz fein Randor, wa? Egal. So, Sniedwark. Harr ik de nich wegdaan? Irgendwat stimmt hier doch nich. Ah. Ik weet, wat is. Ik nehm den annern. Ik weiß de Tastaturbelegung so nich. Mit de Gearbox, dat weiß ik nich, wie dat geiht. Den wull ik ja. Oh nee! Okay, ach, Gott sei Dank. Ja, jetzt weiß ik ok nich. Ik muss kieken, wat dormit is. Mi stürzt hier duernd de Scheiße af. Ik weiß et nich. Ja, un wenn ihr euch jetzt wieder fragt, wat macht Harm, in Verzweiflung ausbrechen oder wat macht Harm als nächstes oder oh, Harm, wat hest du denn wieder gemacht, dann schaut euch den nächsten Teil an. Wenn ich wieder LS 15 auf Platt spreche, wenn ich daran denke, Platt zu sprechen. Bis dann. Ich muss mal den Rechner neu starten. Ich weiß nicht, was da ist. Bis dann. Winke.